Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari hirya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, bari mu bihugu vy'Abarabu, muri Afrika, Zambia, Kenya, Uganda, mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomini, imitumba, ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzova uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi ni amakuru avuga ku ngwara y'ibihara vy'inkende, reka bariho tuyatangurira mu gisata c'amagara y'abantu. Iyi ngwara iriko iravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi rero biravugwa ko benshi bariko barayandura, irandagatana ry'iyo ngwara rikaba ngo riterwa n'isuku rike. Abo mu gisata c'amagara y'abantu, abaganga batandukanye basaba abenegihugu kugira isuku no kutaramukanya bahana imikono, bahana intoke, ngo kuko biri mu bituma habaho irandagatana ry'iyi ngwara. Iyi ngwara iriko irarandagatana vyihuse cane nk'uko amakuru ariko aragenda abivuga. Rero kuri ubu ngubu abadogiteri, abaganga bakaba baha inama, batanga inama y'uko abenegihugu bagomba kubandanya bagira isuku, rikaba rigomba kuba rihagije, cane cane iry'iminwe, kandi bagahagarika kuramukanya bahana imikono nk'uko abo baganga bagenda babishikiriza. Tuvuye mu gisata c'amagara y'abantu katwinje mu gisata ca politike. Umugambwe CNL, umugambwe utavuga kumwe n'umugambwe wa CNDD FDD uri ku butegetsi, harimwo umutama Agathon Rwasa, benshi babandanya kwibaza niba azohava yitoza mu matora yimirije umwaka uza, yitoza mu bashinga amateka kugira ngo azohave yitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi nk'uko amakuru agenda abivuga. Kuri ubu rero Agathon Rwasa avuga ko we agomba gukora ibishoboka vyose kugira ngo azokwitoze muri ivyo bibanza bitandukanye vyose. Ni mu gihe ubutegetsi bwa CNDD FDD bwakoze ibishoboka vyose kugira ngo bakumire Agathon Rwasa muri ayo matora, ntazoshobore kuronka kungeni ashobora kwitoza, hoba ku giti ciwe canke aserukira umugambwe yahoramo CNL. Muri uyu mugambwe bakoze kimwe cose gishoboka kugira ngo bamwigize inyuma, atazohava aja kwitoza muri ayo matora, atazohava cane cane yitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu c'Uburundi nk'uko amakuru abandanya kugenda abishikiriza. Ndayishimiye umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi afatanije na Colonel Reveriyano Ndikuriyo, bavugwa ko rero abangaba aribo bagerageje kuba basambura uyu mugambwe wa CNL. Umugambwe wari uhanganye cane bikomeye n'umugambwe uri ku butegetsi, umugambwe wa CNDD FDD, kuri ubu ngubu biboneka ko yihagiye inzego hafi ya zose. Abo mu yindi migambwe, cane cane imigambwe itavuga kumwe nabo, bakaba biboneka ko bipfuza kuyisambura, abo batavuga kumwe nabo bakaba babakumira mu kubashira inyuma, nk'uko amakuru abandanya kugenda abivuga. Umukuru w'inama nshingamateka Gerase Ndabirabe ari muri bamwe mu banyuzweko bakagambana, bagambanira Agatoni Rwasa. Honorable nawe akaba abarizwa mu nama nshingamateka, ni umushingamateka yabitorewe. Rero Gerase Ndabirabe, mu kugira ngo berekane ko Agatoni Rwasa ata kintu amariye umugambwe wa CNL, baciye mu bashingamateka ba CNL babarizwa muri uyu mugambwe, babarizwa mu nama nshingamateka, baca babaha igiturire. Ico giturire ngo coba arico catumye bemera kugambana, bakaja gusambura umugambwe wa CNL, umugambwe wa Agathon Rwasa, bagakora buri kimwe cose Abo bose rero boba baragize uruhara mu gusambura uyu mugambwe CNL, boba baranyuzwemwo na Gerase Ndabirabe aciye muri abo bashingamateka abereye indongozi. Ivyo bikaba biboneka mu gihe Leopoldo Hakizimana, uyu yari umushingamateka wa CNL akomeye, akaba ari we yari yasezeranijwe ko azohabwa umugambwe CNL kugira ngo abe ari we awutwara, ariko inyuma yaho ubutegetsi bwa CNDD FDD busubije amaso mu nyuma, bararavye basanga uyu Leopold Hakizimana atazohava yumvira amabwirizwa ava mu mugambwe CNDD FDD. Baciye bamuhindura, baca bashirako uwundi ari we Nestor Girukwishaka, aba ari we ahabwa umugambwe, ngo kuko babona ko Nestor Girukwishaka avuka mu ntara ya Gitega kandi akaba avuka hamwe n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Ivyo rero vyaratumye aba ari we ahabwa umugambwe kugira ngo ico azoja atumwa kuvuga kizoje gihava cumvikana, canke we acumvishe abantu, kandi nawe nibakimutuma kukivuga azohave akibumvisha, azohave ashigikira uruhande rwa leta canke azohave aja inyuma ku ruhande rwa leta. Ivyo rero bamwe bamwe bakaba babona ko bikomeye cane ibiriko bibera mu butegetsi bw'igihugu c'Uburundi, aho biboneka ko abategetsi batandukanye ngaha mu gihugu batanguye kugira icoba k'ibishobora kuzova mu nyuma y'uko Agathon Rwasa umugwi CENI uzoba wemeje ko Rwasa ataja kwitoza, nk'uko amakuru agenda abishikiriza. Muri aya makuru rero twababwiye byinshi bitandukanye, reka dusoreze kuri iyi nkuru ngaho muri komine Bugabira, ni mu ntara ya Kirundo, aho hariko haravugwa ca kigega ANAGESSA ca leta kitariko kirishura amafaranga y'abandi canke kirariha inyungu n'amahera y'abandi, nk'uko abarimyi batuye ngaho muri komine Bugabira babandanya kugenda batabaza, babishikiriza, basaba ko abavugizi, cane cane abamenyeshamakuru, boba bavugira kugira ngo ayo mafaranga baheraniwe ashobore kwishuzwa no kwishurwa, nk'uko amakuru abidushikiriza. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aze agushikako, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze k'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane.